In his judgment, Judge Charles Mukandawire Koti lalamula Peter Mutharika komanso Lloyd Muhara kuti alipire ndalama za mlandu omwe amadzudzula kuti anakakamiza Chief Justice kupita ku chuti. Gulu la Youth Decide Campaign lalembera kalata ACB kuti ifufuze za chinyengo ku bungwe la National Economic Empowerment Fund lomwe linkatchedwa MEDEF. Bungwe la MEC lalengeza kuti chisankho chachibwereza cha phungu wa kumangochi ndi Phalombe chidzachitika pa 15 December. Mzamasewero timu ya Malawi Under 17 yalephera ndi timu ya Botswana 2-2 m'masewero oyamba a COSAFA Youth Championship. Ndi zina zambiri khani pomwepo. Bwalo la High Court ku Lilongwe lalamula kuti mtsogoleri wakale a Peter Mutharika komanso yemwe anali mlembi wa boma lake a Judge Lloyd Muhara alipire ndalama zonse za mulandu okhudza ganizo lawo lokakamiza Chief Justice Andrew Nyirenda kupita ku chuti. Yemwe amamva nkhani Judge Charles Mukandawire walamula mlembi wa makhoti mdziko lino kuti ndiye asonkhetse kuchuluka kwa ndalama zoti anthuwa apereke. Mtolankhani wathu John Paul Kayuni wadzandiza mbiri. Popereka chigamulo chake, Judge Charles Mukandawire anati mtsogoleri wakale a Peter Mutharika ndi mlembi wamkulu wa boma wakale a Lloyd Muhara ananyozera lamulo, kuchita zosayenera malinga ndi malamulo, komanso sanaganizire bwino pomwe amachita chiganizo chawo. Judge Mukandawire anati potero awiriwa anaphwanya lamulo pochita zinthu zomwe lamulo silikuwapatsa mphamvu kuti atha kuchita, zomwe ndi zodabwitsa. Malinga ndi Judge Mukandawire, a Mutharika kukhala munthu wophunzira bwino pa nkhani za malamulo, komanso a Muhara kukhala woweruza milandu ku bwalo lalikulu, amayenera kumvetsetsa bwino mmene malamulo amayendera, maka pakusiyanitsa ntchito za nthambi za boma. Choncho woweruza milanduyu anati ndikoyenera kuti a Mutharika ndi a Muhara alipire ndalama zomwe mbali zokhudzidwa zaononga pa mlandu. Masiku apitawa bwaloli linapeza kuti a Mutharika ndi a Muhara anagwiritsa ntchito molakwika mphamvu zawo pomwe ankafuna kutumiza kutchuti chokakamiza mkulu wa mabwalo a milandu mdziko lino Chief Justice Andrew Nyirenda ndi woweruza milandu ku bwalo la apilu Justice Edward Tuweya poyembekeza kuti apume pa ntchito. Pakadali pano bwaloli lauza mlembi wa mabwalo a milandu mdziko lino kuti aonkhetsere ndalama zomwe anagwiritsa ntchito pa mlandu zomwe a Mutharika ndi a Muhara atalipire. Malo mwa Zodiac ku Lilongwe, ndine John Paul Kayuni. Bungwe la Malawi Electoral Commission lalengeza kuti chisankho chachibwereza mdera la kumvuma mboma la Mangochi, kumpoto cha kumvuma mboma lomwelo la Mangochi, komanso kumpoto mboma la Phalombe chidzachitika pa 15 December. Wapampando wa bungwe la MEC Dr. Chifundo Kachale ndiye walengeza izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Dr. Kachale watinso kampeni m'madera atatuwa inayamba pa 10 September ndipo idzatha pa 13 December. Western Guta anali nawo pa msonkhano ndipo walemba ripoti ili. Wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Dr. Chifundo Kachale walengeza kuti chisankho chachibwereza kummawa mboma la Mangochi, kumpoto cha kuvuma mboma lomwero, komanso kumpoto mboma la Phalombe chidzachitika pa 15 December. Kampeni m'madera atatuwa inayamba kale pa 10 September ndipo idzatha pa 13 December. Anthu athu ogwira nawo ntchito taphunzitsanso ntchito yawo mobwereza komanso ngati Electoral Commission kumadera kwinako tinatutumize anthu ena osati omwe anagwira ntchito yomwe analephera kalewo yayi. Panopo tikupanga ma by-election m'madera atatu okha. Nthawi yomwe timachita ma election of 21 May 2019 timapanga ma general election ku dziko lonse, nde tili nchitsimikizo kuti anthu athu amene tili nawo amene tingathe kuwatuma kukagwira ntchito kumadera kumeneko tili anthu okwanira kuti angathe kugwira ntchito iyi motsatira madongosolo a malamulo. Malinga ndi Dr. Kachale, bungweli ligwiritsa ntchito kampani ya Agoria ya ku Dubai yomwe inasindikiza mapepala oponyera voti pa zisankho zapitazi. Bungweli laonjeza kuti malo owerengera mavoti tsopano adzakhala mu mzinda wa Blantyre. Ilo lapempha zipani ndi anthu okhudzidwa kuti azitumiza nthumwi komanso kuonerera zochitika zonse za chisankho pofuna kudziwa zochitika zonse. Koma chodzidzimutsa pa chisankhochi ndi zomwe wachita yemwe wakhala akuyimira chipani cha Democratic Progressive DPP kwa nthawi yayitali mdera la kumpoto mboma la Phalombe a Ana Kachiko yemwe anena kuti sadzapikisana nawo. Kuchokera ku Lilongwe, ndine Western Guta.
Gulu la achinyamata pansi pa Youth Decide Campaign lalembera kalata bungwe la ACB kuti lifufuze nkhani za kusakazika kwa ndalama ku bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF lomwe poyamba linkatchedwa Malawi Enterprise Development Fund MEDEF. Mtsogoleri wa achinyamatawa a Charles Kajoloweka wati pakhala pakumveka nkhani zambiri zokhudza katangale ku NEF zomwe zili ndi kuthekera kuti anthu oyenerera asapindule ndi ntchito za bungwelo. Iwo anena izi lachisanu ku Lilongwe atapereka kalata yawo ku bungwe la ACB lomwe alipatsa sabata imodzi kuti liyambe ntchito yofufuza nkhaniyi. Kajoloweka kufotokoza. Lonse tikudziwa kuti boma linakhazikitsa thumba la ngongole la achinyamata komanso la azimayi. Mbuyo mundetu kuna kumachedwa kuti yedefu kena ndi madefu kena kuzapanga medefu. Ndi chapo mpano boma so ndetu linakhala pansi nkuunikanso kuti tipange review ngongole imene nguyitchaso kuti NEF. Cholinga cha thumba limene njakuti tipase achinyamata komanso azimayi mwayi komanso capital wa business kuti apeze ngongole zosiyana-siyana kuti atukule miyoyo yawo. Andi kumayambiro kwa chaka chino boma linapereka ndalama zokwana 15 billion bungwe limene la NEF kuti lipereke ngongole kwa achinyamata komanso kwa azimayi. Komano nkhawa yathu ndiyakuti ndi malipoti amene akumvekawa kuti ndalama ku NEF zabedwa kwambiri, kuli mabiliyons ambiri amene asokonekera kumeneko, ndipo tikudziwa kuti NEF board yapanga suspend management yonse ya NEF kumenekoko. Komanso tikudziwanso kuti pali report yomwe yatuluka ku Central Audit Unit yomwe ndithu ikuonetsa poyera kuti ku MEDEF kapena ku NEF kuli chipwirikiti komanso ndalama za nkhani mweneko zabedwa. Ndalama zimene zindithu zabedwa ndi anthu ogwira ntchito ku NEF komanso mogwirizana ndi anthu ena ameneno amagwira nawo ntchito kuba ndalama zimenezi. Ndifeyo ngati mabungwe ameneno tikulimbikitsa kwambiri kuti miyoyo yachinyamata Malawi kuno itukuke, komanso kulimbikitsa ulamuliro wabwino, komanso kuonetsetsa kuti achinyamata akupindula ndi chitukuko cha dziko. Tinachiona cha nzeru kuti titenge step, ndipo step yomwe tatenga ndio kapanga report nkhani imene ku ACB. Ku ACB ko ndithu tapanga demand zinthu zitatu. Choyambirira nchakuti tikufuna ACB ifufuze ma irrigations amenewa, ndipo ngati zilizoona kuti anthu bandalama kumeneko ngati mene malipoti tawerengeramo ndithu anthu amene ndithu lamuliro kugwira ntchito, ndipo tapasa 14 days ACB kuti ambe kugwira ntchito imeneyi. Patakali pano bungwe la ACB lati ngakhale kuti ligwirizana ndi kufunika kuti nkhani za mtundu azizifufuza ndi kuzizenga mwachangu, Amalawi akuyeneranso kuona kufunika kuti bungweli lizichita zinthu motsata ndondomeko zake osachita madulira. Mneneri wa bungwe la ACB Aigirira Ndala ndiye wanena izi dzulo poyankhapo pa maganizo a bungwe lomenyera ufulu wa anthu la HRDC onena kuti kufufuza kwa nkhani zina kukuchedwa. Alfred Kutaudza ndi ripoti ili. Nkhani ikudza pomwe magulu osiyanasiyana akufuna kuti bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB ligwire ntchito yofufuza malipoti osiyanasiyana a nkhani zakatangale. Mneneri wa bungweli Aigirira Ndala wati anthu awo kugwira ntchito ndi ochepa, komabe ayesesa kuchita machawe pogwira ntchitoyi. Takhala tikumayankhula kupekedwa pa nkhani ya anthu amene akugwira ntchito osati chaka chino chokha, koma mwina akuyambira ndi thumbu yomwe. Zimenezo sizinasinthe kwenikweni, ndipo chimene tikuchita ndikutenga milandu zimene tikulandira zija zikaonekidwa kuti zizoyenera kuti zifufuzidwe, ndiye kuti tikumatenga kuzipereka kwa ofufuza athu malingana ndi zimene anga kwa msiri. Magulu osiyanasiyana kuphatikizapo mabungwe a Human Rights Defenders Coalition HRDC ndi National Anti-Corruption Alliance akhala kupempha bungweli kuti lifufuze nkhani zosiyanasiyana zakatangale. Zina mwa izo ndi nkhani zokhudza zachinyengo zomwe kuti zinachitika mu nthambi zina zaboma popereka ntchito ku kampani zosiyanasiyana. Mlamo Zodiac ku Blantyre ndi Alfred Guta. Ndipo lachisanu bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB lalengeza kuti lamanga omwe anali ogwira ntchito a bungwe la Malawi Revenue Authority MRA atatu powaganizira kuti analandira chiphuphu. Mukalata yomwe bungwe la ACB latulutsa yati owaganizirawa ndi a Peter Ntopa, Christopher Chida mmodzi komanso a Francis Malunga. Malinga ndi bungwe la ACB atatuwa analandira ndalama zokwana 12.5 million kwacha mwa 60 million kwacha yomwe amafuna kwa mkulu wina wochokera mboma la Kasungu kuti amutsitsire msonkho omwe amene akupereka. Atatuwa ayankha mulandu okhudzidwa ndi katangale komanso kugwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika.
pali chiyembekezo choti nkhani zokhudza kulandana malo zichepa pomwe boma layamba ntchito yakalembera wa umwini wa malo m'boma la Chikwawa. Nduna yoona za malo Akezi Msukwa yauza atolankhani lachisanu kuti akhulupirira kuti izi zithetsa mchitidwe olandana malo maka ndi anthu ochokera mayiko ena kapena adindo. Monga momwe Christopher Sanda akufotokozera, minda ya anthu 9,700 ayilemba kale. Nduna yoona za malo Akezi Msukwa ndi wachiwiri wawo Abidamia anali mboma la Chikwawa lachisanu kukaonerera mmene ntchito yakalembera wa umwini wa malo ikuyendera. Ansukwa akukhulupirira kuti ntchitoyi ithandiza kuteteza malo a amayi ndi anthu ena ovutika omwe nthawi zambiri malo awo amakhala pa chiopsezo cholandidwa ndi anthu ena. Mene anthu alembetsera palibe woti mwina munthu zangobwera zangolanda malo kuti ayi malo andi anga kapena iye malo andi anali amakolo athu. Apapa tadziwira athu mafumu aonetsetsa kuti munthu aliyense akutenga malo amene anamugawira. Ndiye zikatero ndiye kutino maanja mene alilimo akakhala andi ana aja azakhala ndi umwini wa malowo mpaka na kalekale. Chifukwa athu zimavuta kuti mwina bambo mwina mayi wamwalira mazanko amangobwera kuzangolandapo malo aja kuti inuyo malo anu palibe apazipita ni kwanu. Koma panopo munthu aliyense akumalembetsa ana amene ali nawo amene angazakhale ndi udindo pa malowo akakhala kuti iwo Mulungu wayitana kupita kwa iye. Ndi chimene chocho ndicho chinthu chabwino kwambiri ndiponso chithandiza mafumu m'midzimu kuti asamakhale ndi nkhani zambiri zo malimbirana malire. Chifukwa panopo ndiye kuti aliyense akudziwira kuti malire anga ndawo. Ndunayi inathokoza bungwe la Shire Valley Transformation Program kamba kolimbikitsa kalemberayu yemwe anati athandiza kuteteza malo a anthu amba. Mfumu Katunga yati ikhulupirira kuti ntchitoyi ithandiza kuthetsa mikangano yokhudza malo. Ntchito imeneyi tayilandira bwino komanso anthu athu ayilandira bwino chifukwa tinafotokozera ubwino wake kuti ntchitoyi munthu ayenera ndithu akhale ndi umwini wa malo kuti malo ake atetezedwe adziwike kuti ndiwawo kuti munthu wina aliyense sangathe kuzamubera malo ake usogolo azakhala ndi certificate ya malo. Ndipo anthu tawafotokozera anachimvetsa bwinobwino ndipo zithandizanso kwambiri kuti mikangano yolimbirana malo kulowerana malo ithe. Bungwe la Shire Valley Transformation Program likuyembekezeka kugwiritsa ntchito ndalama zokwana $235 million za America pomanga ngalande ya makilomita 52 omwe adzathandize kuchita ulimi wa nthirira pa mahekita okwana 43,370 maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Malo mwa Zodiac kuchokera mboma la Chikwawa ndine Christopher Sande. Mukuona nkhani tidakaniza mbiri zoti muonere zikatha izi. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products. Yakobe adatenga mtima wa tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here.
takulandianinso kumasanapitirire ndi nkhanizi tikukumbutsani mitu yake. Khoti lalamula a Peter Mutharika komanso a Lloyd Muhara kuti alipire ndalama za mlandu omwe amawadzudzula kuti anakakamiza Chief Justice kupita ku tchuthi. Gulu la Youth Decide Campaign lalembera kalata ACB kuti ifufuze za chinyengo ku bungwe la National Economic Empowerment Fund lomwe linkatchedwa MEDEF. Bungwe la MEC lalengeza kuti chisankho chachibwereza cha phungu ku Mangochi ndi Phalombe chidzachitika pa 15 December. Mzamasewero timu ya Malawi Under 17 yalepherana ndi timu ya Botswana 2-2 m'masewero oyamba a COSAFA Youth Championship. Popitira nkhanizi kampani yogula foja ya JTI yati kusayenda bwino kwa ntchito za umoyo kupitirira kusokoneza chitukuko cha dziko lino ngati akuluakulu sangachitepo kanthu. Mkulu wa zaubale ndi magulu ena a Limbani Kakhome wanena izi kuti Lilongwe popereka zipatala 15 za ndalama zokwana 650 million kwacha zomwe cholinga chake ndi kuchepetsa mtunda omwe anthu amayenda popita ku chipatala. Mkulu woona mapulani azomangamanga mundu na zaumoyo a Sanderson Kuyeri wavomereza mavuto omwe alipo pa ntchito za umoyo pomwe TM Bwatalika wati popanda nyumba pa zipatalazi ntchito za umoyo sizingayende. Tindilipoti ili lomwe walemba ndi Western Guta. malingana ndi kafukufuku wa kampani ya JTI yemwe unduna wa zaumoyo wavomereza anthu ammadera akumidzi amayenda makilomita 12 kuti akapeze chipatala. Kampani yati kulephera kuchitapo kanthu pokweza ntchito za umoyo kukhudza kwambiri Malawi ndipo kungasongoneze ntchito za chitukuko ngati sipachitika kanthu. Mmodzi mwa akuluakulu a JTI Limbani Kakhome wanena izi ku Lilongwe popereka zipatala za kumidzi 15 za ndalama zokwana 650 million kwacha zomwe zichepetse mtunda omwe anthu amayenda kupita ku chipatala. Ndondomeko ya contract foti mulimi mlangiza amamuyendera amathaso kaona zina kupitirira dongosolo lima foja umakaona kuti mulimi akusoweka zina ndi zina pakhomo ndi mudzi mmene mulili. Alimi au moyo wabwino ndi alimi aphindu ndi alimi amene amathaso kalima foja opambana. Chipatala chikatalikira ngati mmene kulili kuno amayenda 15 to 20 km zoti akafika ku chipatala akadwala sangathe kupita kumunda. Mmodzi mwa akuluakulu mu unduna wa zaumoyo a Sanderson Kuyeri wavomereza mavuto omwe alipo pa ntchito za umoyo zomwe wati zikufunika kugwirana manja. Nkhani ya chipatala chino sinabwere ngati chodabwitsa chifukwa chonena kuti mmene tinayamba kukambirana ndi JTI ana akhala ngati alowererapo pa mndondomeko umene tili nawo kale okhazikitsa tizipatala tating'ono m'madera. Ndiye ndi nkhani yonena kuti tikungopitiriza pamene tinali. Mawu ake TM Bwatalika yapempha mabungwe kuti amange nyumba za azaumoyo pa zipatalazo alipoti kupanda anthuwo kukhala pomwepo ntchito za umoyo sizingayende. Basi anatu wakadwala zipatala zinali kutali koma monga amene chabwera chipatala ichi ife wathuwa ndifo chilandirani manja awiri. Zipatala za kumidzizi azimanga m'maboma asanu ndi awiri a Rumphi, Nzimba, Kasungu, Mchinji, Dowa, Lilongwe ndi Zomba ndipo zipindulira anthu pafupifupi 75,000 pochepetsa mtunda omwe anthu amayenda kupita ku chipatala kuchoka pa 12 kufika pa 5. Kuchokera ku Lilongwe malo mwa Zodiac ndine Western Guta. Komiti yapadera yoona za malamulo yomwe ikuunika lamulo la za ufiti yati yapeza kuti anthu ambiri mdziko muno amakhulupirira kuti ufiti ulipo. Commissioner Dr. Matthew Tew wa komiti wauza msonkhano wa akuluakulu wounika lamulo ku Lilongwe kuti komiti ikuona kuti kuchita za ufiti kukuyenera kukhala mlandu. Koma akuluakulu ena ku msonkhano ati sakugwirizana ndi izi chifukwa kunena kuti ufiti ulipo ndi chikhulupiriro chabe. Zambiri mlipoti lomwe walemba Winston Kaimira. Adindo osiyanasiyana akumana ku Lilongwe pa msonkhano wounika lamulo la za ufiti. Makomishona abungwe lapadera lomwe likuunika lamuloli ayankhulako pamomwe kuunika lamuloli kukuyendera. Iwo ati amalawi ambiri amakhulupirira kuti ufiti ulipo. Mawu awo Dr. Matthew Tew anati anthu ena amakhulupirira kuti anthu omwe amachita ufiti amatha kusowa amauluka pogwiritsa ntchito zinthu monga mabasiketi komanso ena amayenda osavala kapena kumavina usiku. Bungweli lati ndikuyenera kuti kuchita ufiti mdziko lino ukhale mlandu. Koma anthu ena omwe anali nawo pa msonkhanowu anati sakugwirizana ndi ganizo lakuti kuchita ufiti ukhale mlandu kunena kuti ufiti ulipo ndi chikhulupiriro chabe. Bungwe lapadera lomwe likuunika lamulo la za ufitili
zatinso ndikuyenera kuyika lamulo lomwe lidziwunika za chipembedzo cha usatana. Mawu ake komishona Sanyika Nkhandwe wa bungwe lapadera lomwe likuwunika lamulo la zaufitiri anati potengera kuti anthu mdziko lino amatenga chipembedzo cha usatana ngati chonera kuchitsatira ndithu ndikuyenera kufufuza nkhani mozama. Ndipo Paramount Chief Kiyungu yomwe inali nawo pa msonkhanowu yagwirizana ndi fundo lakuti ufiti ukhale uletsedwa mdziko lino ponena kuti anthu ochuluka akuputika. Ntchito yowunika lamulo la zaufiti cholinga chake ndi kusintha lamulo la mchaka cha 1911 lomwe dziko lino limagwiritsa ntchito. Ndine Winfred Kayimira malo mwa zodi yake kuno ku Lilongwe. Tsopano nkhani za masewero. Timu ya Malawi Under 17 yalephera ndi timu ya Botswana 2-2 masewero ake oyamba ku mpikisano wa COSAFA Youth Championship. Malawi yatsala ndi masewero awiri ndi Zambia komanso Comoros, ndipo iyenera kuti ipambane onse kuti ifike mu ndime ya semi-final. Sambanda andiripotiri. Timu ya Malawi Under 17 inayamba bwino masewero pamene Renard Mapulanga anagoletsa chigoli choyamba, koma zinthu zinayamba kuvuta kuti timuyi pamene chiwerengero cha osewera ake chinachepa ndi mmodzi potsatira red card imene osewera wakumbuyo Cliff Mbewe anapatsidwa posafikira bwino osewera mzake wa timu ya Botswana. Timu ya Botswana inatengera pomwayi wakuchepa kwa osewera timu ya Malawi kuti itsogole 2-1 mkatikati mwa chigawo chachiwiri, koma Malawi Under 17 inalimbikira kufikira inabwenza chigolicho kudzera mwa McDonald Chawanda. Kulepherana ndi timu ya Botswana kwapatsa Malawi Under 17 ntchito yolemetsa chifukwa ikuyenera kupambana masewero awiri achipulula amene isewere ndi matimu a Zambia komanso Comoros kuti ikhale ndi mwayi ofika ndime ya semi-final. Mphunzitsi wa timuyi Declerk Msakakuona wati timuyi ikonzekera bwino masewero awiri wachifukwa mwayi ofika ndime ya semi-final ukadali otseguka. I don't have pressure kwambiri anipera ndachipere awa kuti achita handle that pressure inavuta naoza kuti nzotheka ndithu kumasa kutsalira game ndikupambana kapena kubweza ndano ndifuna kwalimbikitsa aino kuti akhano pansi mawalino bagame athu akubwera ya Zambia komanso Comoros. I think bakasinthika andime tomenya subula kwambiri komanso game lero tapeza point tili magame awiri timenye ya Zambia komanso Comoros magame kuti bangebwira kuti tipiti sogolo fesa fezo komanso tifike ndimeza kuti timebera kuti tikana mbali mawiri opera wa front finals. Mpikisano wa chaka chino wa COSAFA Under 17 Youth Championship ukugwiritsidwa ntchito ngati ndime yachipulula ya mpikisano wa bungwe la CAF wa matimu achisodzera a osewera osapyola zaka 17 mu Africa umene ukachitikire mdziko la Morocco mchaka cha 2021. Abaso ndeba mtsiziro pa nkhani zathu koma tisanasiyane tiyendionenso mitu yake. Khoti lalamula apita Mutharika komanso Lloyd Muhara kuti alipire ndalama za mlandu omwe amawadzudzula kuti anakakamiza Chief Justice kupita ku chuti. Gulu la Youth Decide Campaign lalembera kalata ya ACP kuti ifufuze za chinyengo ku bungwe la National Economic Empowerment Fund omwe linkatchedwa kuti MEDEF. Bungwe la MEC lalengeza kuti chisankho cha chibwereza cha phungu ku Makochi ndi Phalombe chidzachitika pa 15 December. Mzamasewero timu ya Malawi Under 17 yalepherana ndi timu ya Botswana 2-2 masewero oyamba COSAFA Youth Championship. Kulengana zambiri pa tsamba lathu pa internet zodekmalawi.com. Munali ndine Joe Frank Chakaza. Kumbukirani kuti kuvala mask mukakhala pagulu kumathandiza kuchepetsa kufala kwa COVID-19. Tsani bwino.